Nyob zoo kuv cov phooj ywg hmov thiab tshua sawv daws. Qhov ntawm no kuv rov qab los tham txog qhov kev uas saib tes es qhia tau yus tus cwj pwm thiab yus txoj hmoo los yog yus txoj kev xav ntawd yom. Qhov no yuav los tham txog sab tes uas zoo li no nyob rau hauv no na. Nej pom tau tias tus ntiv tes no mas nws kuj sib luag zos, ho ntawm cov rau tes no nws kuj tsa tsa txhua txhua tus yom, txhua txhua tus puav leej zoo yam nkaus. Ho pem no kuj pog pog nyo, pom su su tsawv yom. Leej twg muaj txhais tes zoo li no no ces nej ho sim saib seb nej uas tus cwj pwm puas zoo li qhov kuv yuav tham tom ntej no na. Qhov no mas nws yuav hais txog ntawm yus txoj kev xav ntawd yom, txoj kev xav ntawd mas yus ib tug neeg uas yus mus ua hauj lwm txawm tias txoj hauj lwm ntawd nws nyuaj npaum cas thiab zoo li cas los tsis ua cas, tsuas kom lawv them nyiaj ntau rau yus xwb ces yus yeej yuav mus ua txoj hauj lwm ntawd. Tus no mas nws txawm nyuaj thiab txawm yam nws nyiam thiab tsis nyiam los tsuas yog tias yus tau nyiaj xwb na, tau nyiaj ces nws yuav ua, nws txaus siab ua. Qhov no yog tseem yog ib tug uas ua txog thaum kawg ces nws kuj yuav dhau mus ua ib tug nyiam txoj hauj lwm ntawd lawm thiab, rau qhov tias nws yog ib tug neeg uas nyiam tsim kho nws lub neej tas li. Ces tej yam uas nws tsis txawj los tsuas nws tau mus nrog lawv ua xwb ces nws rau rau siab kawm, ces thaum kawg nws kuj yuav txawj na, nws ua tau ib yam li luag tej, ua tau zoo ib yam li luag tej os. Ho ntawm no mas nws yog ib tug neeg uas ua hauj lwm nrawm na, los yog yus ua dab tsi mus dab tsi los nws ua ceev ceev ua nrawm nrawm xwb. Nws tsis nyiam cov neeg uas ua qeeb qeeb pheej ua pheej zaum pheej nyob tej ntawd na. Thiab nws yog ib tug neeg uas nyiam nyiam sim ub sim no yom, piv txwv tias tsob tshuaj no, ces nws kuj muab sim kiag rau qhov no seb puas zoo, pim sim qhov no seb puas zoo os. Tus no nws kuj yog ib tug neeg nyiam nyiam muaj kev phooj kev ywg coob coob thiab nyiam muaj uas ib txoj kev xav txawv txawv coj los mus tsim kho nws lub neej tas li. Thiab tej lub sij hawm mas nws kuj yog ib tug uas ua dab tsi lawm ces nws ua tiag tiag na. Ho muaj tej lub sij hawm nws kuj yuav tsum yooj yim thiab yom, piv txwv tias kuv ua txoj hauj lwm no tab sis tej lub sij hawm no ces cia li ua rau kuv cia li tsis xav ua mus lawm na, ces ua rau kuv pauv kuv tus kheej tau yooj yim thiab. Tus no mas nws yuav pom deb deb na, nws kuj yog ib tug neeg uas nyiam muab nws tus kheej tsim kho tas li, qhov twg nws tsis txawj qhov twg nws tsis paub los nws yuav kawm kho thiab nws kho tas li. Ces tus no mas hais txog ntawm nws txoj hauj lwm no ces ua li kuv hais ntawd yom, nws yog ib tug neeg uas tsuas kom tau nyiaj xwb ces nws txaus siab ua na. Ces hais txog ntawm sab tes ntawm no mas nws muaj li no xwb. Ces kuv ho los mus tham txog sab tom ntej no na. Sab zoo li no, sab no mas nej pom tau tias cov ntiv tes no mas yuav luag sib luag yom, ho tus rau tes no nws kuj zoo nkauj li no, tus ntiv tes rau qab no nws kuj muaj ntsis nkhaus li no na. Cov rau tes no ces nws yeej yuav luag sib luag ib yam nkaus yom, cov no kuj loj loj, pem no kuj loj loj ib yam. Qhov no mas nws kuj yuav txhais tau tias yog ib tug neeg nyiam nyiam muaj, nyiam nyiam ua lag ua luam na, thiab kuj yog ib tug neeg uas qheb siab, hais coj tus tus coj ncaj ncaj thiab nws yuav mus raws sij hawm, ua dab tsi los ua raws sij hawm. Nws tej hauj lwm tej laj tej kam los nws kuj nyiam ua rau tej qhov uas zoo zoo xwb yom, tsis nyiam mus ua tej yam txhaum cai os tej ntawd. Thiab nws txoj kev ua ntawd mas nws yuav ua tiag tiag na, nws yuav tsis lam tias lam tau lam ua es cia li tsum ua li no. Tus no mas nws tau ua lawm ces ua tiag tiag, ua kom tiav mam li tsum. Nws txoj hauj lwm mas nws yuav tsum muaj qhov uas ib hais tias xav ua ntej na, xav ua ntej tias ua qhov no puas yuav muaj teeb meem li cas, thiab kuv ua qhov no mas kuv yuav ua li no li no. Ua ntej nws tsum muaj qhov vas phem ua ntej, es nws mam li ua. Ces nws ua qhov twg no ces nws zoo nkaus li tsis tshua nyiam yuam kev yom qhov no na. Thiab nws ua hauj lwm no ces nws nyiam nyiam ua cov uas hauj lwm ib yam li nws niaj hnub ua ntawd los nws kuj tsis tshua dhuav pes tsawg na. Ho tus no nws kuj nyiam txog tej kev dab kev qhua thiab los mus rau tej uas kev twv txiaj tej no na, piv txwv tias yus yuav lej os tej no. Ho Ho nws txoj hauj lwm no ces nws kuj nyiam siv hlwb ntau dua nws cov ntiv tes, los yog nws nyiam ua cov hauj lwm kom tsis txhob khwm heev na. Tus no mas nws kuj yog ib tug txawm tias nws neej txom nyem los yog uas nws tau ua dab tsi lawm ces nws ua tiag tiag, tsis kho nws lub neej kom muaj ib hnub twg nws muaj nyiaj muaj txiaj xws li luag tej luag chaw thiab na. Ho qhov no ces muab coj los tso tseg no yom, peb ho los mus rau qhov tshiab. Sab tes no mas yog ib sab tes puas thawj na, puas thawj ho cov ntiv tes no los kuj sib luag zos, ho tus rau tes no ces nram no muaj ntsis me, pem no kuj loj loj li no. Nws me me tuab tuab na, los yog cov ntiv tes thiab txhais tes kuj lus lus ib yam. Tus uas nws muaj txhais tes zoo li no mas yog ib tug neeg uas yooj yim xwb na. Nws tsis nyiam muaj kev coj los mus khoo nws. Tus no nws kuj yog ib tug uas ncaj ncaj xwb, nws tsis muaj tej kev xav yuav coj los mus tsim lwm tus los dag lwm tus. Hais dab tsi ces nws hais kiag lo ntawd xwb, nws tsis txawj hais cov paj lug los yog hais tias tsis txawj hais tej lo uas kom deb deb tej tej tod na. Tus no nws kuj yog ib tug, nws nyiam siv uas nws lub zog khwv nyiaj ntau dua, los yog tias nws nyiam mus ntiav zog, mus ua rau luag kom nws tau siv nws tej tes tej taw ntau dua na, nws tsis nyiam cov uas kom uas yus mus ua los yus ho txhob tau nqa hnyav txhob ua hnyav tej ntawd. Tiag tiag tus no yog ib tug neeg uas muaj muaj zog na yom, ces nws nyiam mus ua, nws nyiam siv nws lub zog coj los mus tsoo xwb na. Ces txog ntawm qhov no kuv muab coj los tso tseg li no xwb yom. Es yog tias leej twg ho uas muaj li cas ntxiv no los kuj muab coj los tham pub qhia rau kuv ntxiv thiab. Es thaum kawg no thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na.